endidibana nalo mntana ya bendisaxoxela nje iintwana guys yabo lo mntana ngokwefuna eviji lawo azithanda izinto eentwana sazixoxela nje ya kunjalo kakade xa ndihleli namajita nawethu yabo ya funeka uzixoxele iintwana zithanda gqitha izinto xoxele inyani but andikwazi ukwenza imonologue guys. South Africa mamela nabo inkunzi ngoxoka yona hayi sure and ziyaginya okokoko ziyaginya imamele le nto ndiyithetha I don't want peace, I want problems. Yo, yeah, guys, kabe niqhubekeka nimamele, please subscribe, follow and share, please guys. I like you. Cela nje 100k kule nto nisayimamela apha 100k. Danko. Mntana ndisalisa ichapel bra, ichapel yabo okay ingatsali le wini andiyandabo ibone njani itext yam lawo itext caba ndibhalelwa ngulo wasendlini ba he ubuya nini kwathini uyandiqhela wena kwathini yabo abuze yena bana who's this girl tata mani cousin yam she's my cousin yabo she's my cousin but okay it's fine athi I really want to meet your cousin ndita don't worry maybe next time yabo ingatsali lawe yo hayi ke ndaqonda okay friend ungabi namsebenzi qha ke lento ke ngu-influencer amajita uxelela amajita andaba mbone njani lo mntana bamthatha bamsapha kumedladleni xa ndifika pha yeyi ndibuye endaweni zam sinamajita wam lawo ndifika iklatshi lawo kuyaliwa ngumlungu ngapha cherry le isendlini lawe yeyi and ke ngokujonga ke ngokwinto endicacisayo ke ngoku idaki yakuthi ingaphantsi uyayibona lawe umlungu ungaphezulu iqonda hayi apartheid le asoze i-apartheid le yaqonda okay xa ndifika pha kuthiwa nqanda fondi nanga abantu bakho bayalwa ndathatha umlungu lo ndambeka ngaphantsi ndathatha lo mnyama yena lungumXhosa ndambeka phezulu ndathi betha inqende wena hayi wabethwa ele kuyaguqulwa nje ndimthatha ndimbeka phezulu ndathi hayi jonga fondini ulwele ii-ancestors zethu wena nanto nama-comrade wethu iba ngaphezulu betha lo mlungu mani heyi phakama lawo entshintshi yabo heyi athe phakama lawo entshintshi lawo qonda okay ndabanjwa lawo yabo vulela ucase ngaloo nto